Dumela ngithobela sanibonani molweni ibhotani lotshani. Abshe ngizidosha nezidoshakazi zikaNonkwenkwezi. How you been my good people? Hlala nami ndihlale nawe ungashenxi. Ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho. I'm back yet again with yet another piece of wisdom. Bahlekazi abahle basekhaya. Namhlanje ndibhalele kuni. Ndifuna uthetha ngomntu othwasayo okanye ndifuna uthetha nomntu othwasayo. Ndifuna sincokole ngomntu oneziphiwo. Kubizo lwakhe ufumanisa into yoba isiphiwo sakhe asisinyanga, mhlawumbi zimbini, ngelinye ixesha mhlawumbi zintathu nangaphezulu. Ndifuna sincokole ngento yoba xa kunjalo ingaba ke ngoku ithi loo nto leyo uzawuthwasa kabini, kathathu okanye kane. Ngeba ndizama ke into yoba sivulane amehlo, ndibe ndisazi ke phofu into yoba kuzawuba kunintsi ukuphikisa. Yabona ke le itopic okanye mandithi le ividiyo yile yayo ingabangela into yoba ndibe ngumntu omiskhowuthwayo. Kodwa endiza kuthetha ngale mina namhlanje ndikuthetha mna ngokunokwam kwelam icala ndiqinisekile ngento endiyithethayo, akho nto ndiyithandabuzayo. Masicamagusheni, ndizama ukuthi ke umzekelo wena mntu ungumadlamini okanye ungumamngwevu okanye ungumamtolo. Kwitshomi yam ongumamngwevu aphinde abe ngumamtolo uzawucinga ndithetha ngaye. Andithethi ngawe nunu camagwini. Kodwa ke ndizama ukuthi wena mntu ufana nam, unechaphaza elimhlophe, unentsimbi emhlophe, wena mntu uthi camagu. Ngoba ndiyava abantu besithi kukho intwaso kuthiwa ngucamagu. Inintsi into ethethwayo ngathi bantu abasisizwe sikaXhosa okanye isizwe sikaPhalo abayazi uba basichaze njani. Thina ke sithi esithwasileyo esithi xa sibingelela okanye xa sivuma sithi camagu. Wena othwase isiXhosa ke ukutsho. Okanye wena ithongo lakho lelentsimbi emhlophe. Eze uthi sowungenile ngelinye ixesha ithongo liphinde liveze into yokuba kakuhle kakuhle zikhona nezinye iziphiwo onazo. Uthi xa ujonga ufumanise into yoba kula mathongo akho uyavela umnguni nomndawo. Uthi xa uphinde ujonge ufumanise into yoba heyi, ingathi namakhosi ukwanawo. Uthi xa uphinde ujonga hayi bo ukwangumprofethi. Uyayiva ke ngoku yenzeka into enjalo njengam umzekelo. Uthini ke ngoku umzekelo? Masithi ke ngoku ugqibile uthwasa, uligqirha elinetshoba, uyanyanga mhlawumbi, uyaunderstand. Ngelinye ixesha ke okanye masithi noba ugqibanga, uyaunderstand, ulapha esiXhoseni ukwimvuma kufa okanye usemgqibazweni okanye kweso sigaba ukuso. Kuvele ke ngokwelinye ithongo. Uthini? Uyayiyeka le ubuyenza uleqe kule ivelayo ngoku okanye ithini nale nto. Umzekelo, ndinomhlekazi apha kum kubahlekazi bam usagaqa, ungunomvuma kufa, ndenza umzekelo. Vele ke ngoku emathongweni akhe into yoba ukwagula ngawo umnguni nomndawo. Uzawushiya ke ngoku egaqa esigodlweni sasekhaya, abaleke ayokhangela igqirha lomndawo, ayogaqa nalapho. Aphinde abuye azogaqa futhi apha ngoba khange agqibe kaloku apha. Mhlawumbi alungiswe ke mngunini nasemndawini. Uzawuthini ke ngoku? Uzawubuya azogaqa futhi sele phakanyisiwe phaa, abuye azogaqa. Ithini nale nto? Mayingabi yimfihlelo yobomi. Okanye mna njengoba ndiligqirha ngoku, uyayiva ke ngoku, ndahlukana nokugaqa kudala. Kuvele umzekelo, kwavela umakhosi apha kum, uyeva ke ngoku, kwabonakala ithongo eli ndinalo into yoba
kwabe kufuneka ndinqwambile, uyeva. Ndabe ndiqonda uba abantu abanqwambayo mani ngamaZulu. Xa ndililandele eli thongo ndalilandela ndafumanisa into yoba ewe umnombo kusenokwenzeka umnombo wakwaZulu wona ukhona egazini lam. Lade laba ithongo liyaphelela liyacacisa into yoba mandithini kanye kanye yaye futhi mandiye kubani ukuze andilungiselele. Uyayiva ke ngoku? Ndishiya ke ngoku umzekelo leli thongo lindifikela kulo nyaka ngapha liphelileyo sekukudala ndinesiphehlo ndithwasisa. Ukubana ngaba ngoku kuzawufuneka ndiyothwasa, ndizawushiya abantwana bam, ndibashiya nabani mhlawumbi? Isigodlo sam, indumba yam okanye mandithi umrhawule wam ndiwushiya nabani xa mna ndizawuhamba ndiyoguqa kwesinye isigodlo senye inyanga? Izigulane zam okanye mandithi ii-clients, abantu ebebehamba apha ekhaya behamba phaa kum bencedwa ndim, kwawuvela ke ngoku into yoba yeyi kufuneka ndinqwambile. Kufuneka kuthweni ke ngoku? Kuyama yonke into ngoba mna kufuneka ndiyogaqa unyaka wonke ndiyothwasa umakhosi. Ndithi ke mna ke hayi khona, akumelanga uba njalo. Umntu uthwasa kube kanye, ulithwasana kube kanye. Yiloo nto mna ndithi xa ndicebisa abahlekazi, umzekelo ungumXhosa, ugula ngentsimbi emhlophe iyakokwenu. Ndifuna ukuthi mna ngelinye ixesha khawukhe unyamezele, unyuke ngokwesigaba apha esiXhoseni, uphakame kugaqeni, ube nawe kwisigaba soba unganyanga noba ukagoduswa. Umzekelo uyanyanga unomgqabazo, unalo ilungelo unomgqabazo, noba li-limited kodwa unalo ilungelo lokuphatha phaa naphaa. UNoligxana ke yena ke hayi uvumelekile, uyanyanga klar. Uyayiva? Ndiyane ndithi ke ngoku khawuzame into yoba kwizigaba zakho uphakame ufike kwisigaba soba ubalwa kuluhlu lweenyanga nawe, kwenzela into yoba xa uphakama usiya kwenye inyanga eza kulungiselela umnguni nomndawo, umzekelo, okanye eza kulungiselela amakhosi, ikuphakamisela umoya, ikulungiselele njengenyangi. Umzekelo mna kunofika umntu kum ne masithi uqale wagqiba emngunini umnguni nomndawo, wade wabe ugqibile uphothulile, uyanyanga lo mntu, unabantwana, unesiphehlo. Fumaniseke into yoba ke ngoku kuvela intsimbi emhlophe phaa kuye. Ingaba ke ngoku umzekelo thina amaXhosa siyayazi uba intsimbi emhlophe ithatha ixesha elide gqithi. Awunawuze uyigqibe ngonyaka omnye, ngelinye ixesha even iminyaka emibini iyatsala intsimbi emhlophe. Ngoku wena uzawushiya isiphehlo sakho uhoyane nokuzogaqela mna. Mhlawumbi ithongo likuthumele kum, uzogaqela mna ke ngoku de mna ndibe ndiyakugodusa. Andiqondi uba imele uba njalo. Ndimele uba kaloku njengamntu oseyinyanga, umzekelo phaa emngunini nasemndawini ufundisiwe ukuhlola le nto bendizawuyenza nam. Uyabhula mos ekugqibeleni. Ewe abanye abantu bathi abakwazi ubhula bengenawo amathambo, kodwa mna ndiyafuna ukuthi ungabe unawo amathambo ixesha elinintsi, amathambo before kuqale kusebenze le. Sibhula ngekhanda sonke. So ufundisiwe uhlola, ukusebenzisa umoya, ufihlelwe kwesaa siphehlo, umoya wakho watreyinwa, uyifundisiwe idiscipline. Wavuka ekuseni wavasa ngamanzi abandayo, wavasa ngeyeza, waphalaza, wenza yonke into eyenziwa ngumntu ogulayo. Uzophinda futhi uzophinda loo process apha kum.
ngenxa yento yoba ilithongo lohlukileyo ke ngoku kweliya. Andiqondi bemele banjalo. Ifana ke ngoku nawe mXhosa into yoba uthi ugqityiwe ngapha, ngoba kaloku nathi asidlali, siyakupheka ndithi into yoba ulungele indlela uzokwazi unyanga nawe. Uphekiwe ndim, mawuphinde uyophekwa futhi okutsha. Hayi, andiqondi uba imele banjalo. Ilinyanga elandelayo imele uba yona iphakamisa umoya lowo uthe wavela, ikulungiselele. Ngoba mna umzekelo mhlawumbi andikwazi ulungisa umnguni nomndawo, ndikugqithisele ke ngoku kokwaziyo. Akazukuqala ekuqaleni laa mntu. Ubana ngaba umzekelo yi-18 months okanye yi-24 months, however long, umnguni nomndawo, umele uba xa uyinyanga sowuyinyanga uyophakamisa umoya, bumele uba wenzelwe nje iintsiko. Amasiko, umzekelo, kuthiwe ukhalela inkani udla intwaso, parule umndawo, iphele into ebithethwa. Ndingabe andizibalanga zonke, kodwa ke ndithethe ezi zibalulekileyo ukuze kulunge lo moya uhlale uzinze kakuhle apha kuwo. Nto leyo ongayenza na within a month, umzekelo, ubuye ukwazi uhoyana nesiphehlo sakho. Andifuni yenza nto, ndifuna niyincokolele nto, niphikisane, nithi ayikho le nto ithethwa ngumamkhonjwa. Zizawutsho iinyanga ezinintsi, ngoba kaloku abanye abantu bakhokelisa imali ngaphambili, afune ukukuqala ekuqaleni uyoba lithwasa. Hayi, andiqondi uba imele banjalo, ayikwazeki. Iinyangi ezikhulileyo ezinamava ziyayazi into yokuba xa kufika inyangi kuyo izocela uncedo, kufuneka loo mntu le upopole into yokuba kushota ndawoni, umphakamisele ke ngoku ezi ndawo zishotayo. Mna ukuvela kwamakhosi kum yaba lula. Umakhosi endaya kuye eDurban wayazi into yokuba kufuneka aqale phi aphele phi. Ndaphakamisa, ndanqwamba, ndagqiba, ndagoduka, ndabuyela phi kwabam abantwana. Ewe, ke ngoku kufuneka ndiwufundile umsebenzi. Umzekelo, funeka ndifunde amagobongo, uyandastand, phaa kuye. Inintsi nje kufuna ndiyifundile phaa kuye. Ndizawumane ndisiya, sesakhe ubuhlobo ke ngoku, ndimane ndisiya phaa kuye. Mhlawumbi xa kusenziwa loo msebenzi ndibe khona, ndijonge, ndibone. Ndiyinyangi kodwa ndiya kuye njengenyanga efuna ukuthwani. Iinyanga ziyancedancedana, ihamba olo hlobo, ayikho enye indlela bethunana. Mandiyishiye kuloo ndawo, ndenzela into yoba bethunana kudala ndiyibukele le nto, umntu athwase ngapha agqiba aphinde ayothwasa ngapha. It makes no sense to me. It makes no sense at all. Kudlalwa njengabantu, ufumanise into yokuba akho kwanto obuya nayo ekugqibeleni. Uthwase ngapha uphinde uyothwasa ngapha, kodwa kusafana, ingathi khange wenze nto. Masivuleni amehlo, makungadlalwa ngathi. Camagwini bethunana. Please continue subscribing, liking and sharing the videos. Please don't skip the ads because you do know they pay the bills. Otherwise, see you on the next one. Bye.